Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Yeah. Oh, tuni hi nidang ah Bai Break ti short, Vaiphei short comedy ka la thawnau kha reaction chawm khat la bawl hi tin. Bem mêl haw le kitheng tha mai thei ma, pakhat 5 years ago lam kai a ta hi, vak en khawm hi tiu a. Bai Break, Vaiphei comedy short video. Alex Mithun hi lai a ta a. Alex Mithun Vaiphei. Smokey Vaiphei. Hello, zi khu va cha. Nicky Vaiphei. Thung bei lam la mi sa ta kho. Tu ya len ta. Khita ta ula. Khita pu. Min ke kap sa ka ti lam kap sa pu la he la kap tha. Videographer editing, MC Vaiphei. Ei khu Bai Break, Bai Break khat ka mui. If you can spit it, fatter and protracted, I will. My skill is known for knocking niggas out like NyQuil. I'm ill as AIDS patients when I Hello. Bang maw? Hoi mu maw? Va check up a, si kei veu. Hoi tak a? Lo lai lam ah. Ba khat, Mithun um a? A um e. Pak tin ka. Mithun la phone ding e. Hello ba. Tuilum bawm hong khoi la koi um a? A mêl khu kikhe, a kikhe la sa van. Va cha vang tawh. Ngol dawt hoi nga. Bai Break khat su su kimu kiman su tai. Hi. I lawipa mi su klop ke. Huai lam kang ven ti. Post tu umna khat. Bang maw la kap u? Tu kha, va cha khat um hi lang naw za mang kit ta chu. Ni vei zen lei suk flop a ta hi. Ngo, la pa kum i tiu. A track haw le am sai ta. Studio pa le kiman e. Bang lai mi tu lai ka. La khum di chu le. A mun a mun tung pha hung gen nang ka phung chu. Gol na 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 na. A story le mumal le um lo mawk thawi a. Dialogue di mawngmawng le um nailo la la. Kizen e, sai lum bei tawh ka mu kituak kit chet nalai. Ei ya, Sangi ba kila ba khawm a? Taka khu ka khaw. Gawp ni nalai, ka la ka loi ti ka. Pul khawm tin kihaw tiu a. Na doi lam kikhawn tawn. Ka lawipa hi, a puai ve, khat vei ni kha le, ka cha ka kap u, maw la lawipa. Lo loi ka sai lum chang i lak pi di mai la. Idea khat ka bawl lei thei lo dei la. Ya gu ti khu len len ka lau ka lau. Za mang di. As a cho kha wei. A um ta pu la. Chapang pa le. Ka hi di, ei thep i ven te. La khum a chi do de, ka na pu. La khum di le lam gen gen nau chu. Thil lai nem tu, thil lai nem tu, thil lai nem tu. Ai, thei lo. Bang la ta ve le ta dia. Hung pawt ta tem, hung pawt ta tem, hun a haksa tak ui zing lam le bawl lo la. Hun a lam pha pa bawl lai tu, pawt ta, hung pawt ta. Student nei pa ma. Thiam lo deu hi na. Hung buang tel na lai. Sa sa kha la. Amau thiam lo ma, studio nei pa mun. Hung ngawk kit na lai. Thiam lo le chu kilo hi. Studio nei pa kha le la chu as a vung to a bang to mi la. Tawpna, tawpna. Ka video kha subscribe mun kha na hang kita lo men ti. Ning lam hem, lam ko hem, anu hem. Kha, subscribe ala me ko. Bye bye. A kichai ta. Kit lam tak khu le Bai Break episode 2 en khawm kit dingin kisai tin. Tuni chu i chan chu i pawt hi awle. Bye bye.